Һаумыһығыҙ, эфирда яңылыҡтарҙың сираттағы сығарылышы. Студияла Альмира Ишҡатова, беҙҙең бөгөнгө сығарылышта. Төрлө йүнәлештәге мәсьәләләргә байҡау. Республиканың премьер-министры урынбаҫары Салауат Сәғитов эш сәфәре менән Сибайҙа булды. Йәш ғаилә өсөн мөһим транспорт. Ошо көндәрҙә балалар коляскаһы тыуған көнөн билдәләне. Уҙған аҙнала Сибай ҡалаһында Башҡортостан Республикаһы Хөкүмәтенең премьер-министр урынбаҫары Салауат Сәғитов эш сәфәре менән булып китте. Салауат Тәлғәт улы халыҡты социаль яҡлау, хеҙмәт һәм мәшғүллек, һаулыҡ һаҡлау, мәғариф өлкәһе мәсьәләләрен күҙ уңында тота. Ошо тәңгәлдә ул Сибайҙағы бер нисә объект менән танышты. Премьер-министр урынбаҫары Салауат Сәғитовтың эш сәфәре Сибай дәүләт филармонияһынан башланды. 2015 йылдағы янғында ҙур зыян күреп саптан сыҡҡан мәҙәни усаҡ ысын мәғәнәлә ҡалабыҙ өсөн ҙур юғалтыу булды. Сөнки тап ошонда төрлө кимәлдәге күләмле саралар ойошторола ине. Бынан тыш ул беҙгә тарихи йорт булараҡ та ҡәҙерле. 2019 йылда республиканың 100 йыллыҡ юбилейын ҡаршылаясаҡбыҙ. Ырсан Зәки улы әйтеп китте, һәр бер районда, һәр бер ҡалала шундай матур, төплө объект булырға тейеш. Менә Сибай өсөн ул филармония. Ул әлбиттә 2015 йылда янып китеүе фажиғали хәл, Аллаға шөкөр, кеше һәләк булманы, ләкин менә беҙ 2019 йылға Сибайҙыларға яңынан яңы филармония залы, яңынан яңы анда төрлө кружоктар, төрлө кабинеттарҙы матур итеп эшләргә тейешбеҙ. Һәм мин ышанам, беҙ аны эшләйәсәкбеҙ, беҙҙең икенсе юл юҡ, һеҙҙең ҡалағыҙға, матур ҡалағыҙға тағы бер матур яңы объект туасаҡ. Филармонияның яңыртылған бинаһы күпкә отошло буласаҡ. Бында ҙур сәхнә, иркен тамаша залы, төрлө уңайлы бүлмәләр булдырыу күҙаллана. Проект буйынса филармонияның бинаһы ҙурайтыла. Эске яғында унда 500 урынлыҡ зал буласаҡ. Унда беҙҙең 14 сцена, түгәрәк площадка менән һәм дә беҙҙең артисттарға бүлмәләре буласаҡ, малый зал, бәләкәй зал, унда сулпан бәлки буласаҡтыр дип уйланылған инде. Хәҙерге бинаның ҡиәфәте реставрация эшләнәсәк, тышҡы ҡиәфәте кире беренсе хәленә ҡайтарыласаҡ. Эсендә планировка бөтөнләй үҙгәртеләсәк. Һәм дә беҙҙең мында Сибайҙағы филармония булғас, Башҡорт национальный орнаментын ҡулланыла, ул Южноуральский кускарный орнамент. Уны интерьерда бик матур ғына итеп, деликатно төбәйтәйем, ҡулланып, интерьерда һәм фасадта ҡулланыласаҡ. Проект буйынса биләнеү бүлмәләре, оҫтаханалар, тауыш яҙыу студияһы, буфет, бейеү залы, 95 урынлыҡ бәләкәй тамаша залы, техник һәм башҡа кәрәкле бүлмәләр ҡаралған. Шулай уҡ ҡаттар араһында йөк күтәреү ҡоролмаһы ла буласаҡ. Премьер-министр урынбаҫары артабан ҡаланың дауаханаһы һәм балалар бүлеге менән танышты. Салауат Тәлғәт улы һаулыҡ һаҡлау учреждениелары өсөн байтаҡ ҡына ваҡыт бүлде. Был өлкәне шәхсән күҙәтеп барыусы булараҡ ул Урал аръяғы халҡының сәләмәтлеген ҡайғыртыусы дауахана проблемалары тураһында ентекләп һорашты. Сибайҙың больница бүгенге көндә лаборатория оборудованиены яҡҡан ғына түгел, кешеләрҙе һаулыҡ һаҡлау яҙында бик әйбәт. Сөнки Сибайҙа ла, Уралдың аръяғы райондарҙа ла, Аллаға шөкөр, үлем кәмей, ҡыҙғанысҡа ҡаршы балалар тыуыу ул да кәмей, ләкин аңа объектив причиналар бар. Аманда әйтеп китергә кәрәк, бүгенге көндә беҙ тейешбеҙ һәр бер кеше ғүмере өсөн, һәр бер кеше һаулығы өсөн тырышырға, көрәшергә. Һәм һеҙҙең больницала, һеҙҙең табиптар профессиональ кимәле әйбәт һәм ышаныслы, мин әйтеп китә алам. Салауат Сәғитов шулай уҡ ҡалабыҙҙағы уҡыу йорттарында ла булды.
Күп профильле колледжда ул студенттар әҙерләгән күргәҙмә менән яҡындан танышты. Уҡыу йортоның етәксеһе Лундыж Байморатов билдәләп үтеүенсә, бында белем бирү производство менән тығыҙ бәйләнештә алып барыла. Шуға күрә лә йәш белгестәр өсөн үҙ йүнәлеше буйынса эш табыуы ҡатмарлы түгел. Иң мөһиме, мына мин әйтеп, Сибай ҡалаһында ул теге тиктән йыйылмаған. Һәр бер кешегә бирелгән, һәр бер балага бирелгән һөнәр артабан да уларга эшкә урнашырга ярдәм итәсәк һәм сифаты, белемдең сифаты яҡшы итеп китерергә кәрәк. Хөкүмәт вәкиленең артабанғы эшлекле осрашыуы Сибай институтында дауам итте. Билдәле булыуынса, бөгөн Башҡорт дәүләт университетының Өфө авиация техник институтының филиалдары ауыр хәлдә. Әйтәйек, Нефтекама, Туймазы ҡалаларындағы бүлексәләргә ябылыу янай. Был тәңгәлдә Сибай институтын һаҡлап ҡалыу бурысы ҡуйылған тип билдәләп үтте Салауат Тәлғәт улы. Башлығыбыҙ Рөстәм Зәки улы Хәмитов беҙҙең хөкүмәткәбеҙгә лә ҡушты. Сибайҙың хакимиәтенә лә Сибай филиалын артабан нисек алға алып барырға. Төрлө проекттар бар, нисек үҫтерергә филиалды һәм мин уйлайым, уларҙы үс эшләйәсәкбеҙ. Гөлсәрия Билева, Лиана Кириллова, Радмир Исанғолов, Яңлыҡтар хеҙмәте. Арслан Мөбәрәков исемендәге Сибай драма театры ошо көндәрҙә бәләкәй тамашасыларын ҡыуандырҙы. Режиссер Вадим Ғилманов уларға «Урман яңғырауығы мажаралары» тип аталған мауыҡтырғыс спектакль тәҡдим итте. Экология йылына арналған фәһемле әкиәт балаларҙың ғына түгел, өлкәндәрҙең дә күңеленә хуш килде. Һәр әкиәткә хас ыңғай һәм кире персонаждар, яҡшылыҡ менән насарлыҡтың көрәше. Сәхнәлә режиссерҙың балаларға тәғәйенләнгән тәүге эше «Урман яңғырауығы мажаралары» тип атала. Ваҡиға тәбиғәттә бара. Урман эйәләренең тыныс тормошон яуыз браконьер боҙа. Уның насар ҡылыҡтарына йәш тамашасылар битараф ҡалманы. Спектакль йәнле аралашыу формаһында ҡуйылған. Целая гора мусора у меня в рюкзаке. А что с ним делать, да, ребята? Куда? Мусорку! Вот еще, силы еще тратит. А я возьму его и брошу прямо тут, посреди лесной полянки. Спектакльде сәхнәгә сығарыусы режиссер Вадим Ғилманов әйтеүенсә, балалар өсөн әҫәрҙәр ҡуйыу уның күптәнге хыялы. Балаларҙың шатлыҡлы йөҙөнә, уларҙың сәхнәлә барған хәл-ваҡиғаға ихлас ҡатнашыуҙарына ҡарап, авторҙың теләге тормошҡа ашты тип әйтергә була. Әлбиттә, әҫәрҙең уңышы иң беренсе ролде башҡарыусыларға бәйле, ти Вадим Ғилманов. Ауырыраҡ булды, әлбиттә, сөнки һәр бер ролгә актерҙы һайлап алырға кәрәк. Былай ғына тоттоң да ошоно һин уйнайһың, ошоно һин уйнайһың, ошоно һин уйнайһың, килеп сыҡмай. Шуға күрә спектаклдең ярты уңышы ул ролгә актерҙың тап килеүе. Шуға миңә ҡалһа, был беҙҙең спектаклебеҙ уңды, сөнки беҙҙең йәш актерҙарыбыҙ, Илгиз Абдрашитов, шунан һуң Айгөл Зайнуллина ошо ролгә тап килделәр. Һәм дә башҡа ролдәр. Анда 6 гына персонаж, күп тә түгел. Бөтәһе лә тап килде. Һәм ниндәйҙер ҙур гына балаларға ҡыҙыҡлы әйбер килеп сыҡты. Спектакль 5 йәштән алып 13 йәшкә тиклемге тамашасыларға тәғәйенләнгән һәм уның төп маҡсаты балаларҙа тәбиғәткә ҡарата ҡыҙыҡһыныу, һаҡсыл ҡараш уятыу, шулай уҡ йәнлек һәм үҫемлектәр тураһында мәғлүмәт биреү. Сәхнә оҫталары фекеренсә, ябай әкиәт формаһында үткән был спектакль үҙенә күрә бәләкәй генә дәрес, сөнки балалар мәғлүмәтте уйын аша еңел ҡабул итә. Альмира Ишҡуатова, Алик Ҡадыров, Гөлгөнә Арыҫкилдина, Яңылыҡтар хеҙмәте. Сабый булған йортты коляскаһыҙ күҙ алдына ла килтереп булмай. Был үҙенсәлекле транспорт һәр ата өсөн ҙур ярҙам булып тора. Уны уйлап табыусы Америка иле вәкиле Уильям Ричардсон. Бынан 128 йыл элек ул балаларҙы йөрөтөү арбаһына патент ала. Шул осорҙан алып, был дата колясканың тыуған көнө тип билдәләнә. Әммә тарих сығанағына күҙ һалғанда, балалар өсөн бындай ҡоролманы беренсе булып инглиз архитекторы Уильям Кент уйлап сығара.
Нисек кенә булмаһын, был уңайлы ҡоролма беҙҙең көндәргә лә яңы үҙгәрештәр менән килеп еткән. Сабый тәрбияләгән гаиләгә бәләкәс өсөн мөһим әйберҙәрҙе алдан уҡ хәстәрләп ҡуйыу яҡшыраҡ. Күп кенә ата-әсәне кәрәк-яраҡтар араһынан тәү нәүбәттә балалар коляскаһын һайлап алыу мәсьәләһе борсой. Әлеге мәлдә был магазинда уларҙың ниндәй генәһе юҡ. Беҙҙең магазинда бар төрлө коляскалар, һәр бер әсәй кешегә беҙ тырышабыҙ һәр бер үҙенсә эшләргә. Коляскалар, төрлө моделькалар бар, өс положение эшләнә, ремни безопасности тоже бар. И һәр бер покупатель менән беҙ эшләргә тырышабыҙ. Балалар коляскаһына талаптар байтаҡ. Ул тотороҡло йөрөргә, бала ята торған урыны ҡаты, ныҡлы һәм тигеҙ булырға, көләпәһе ышаныслы беркетелергә, эргә-тирәһенән ел үткәрмәҫкә, тәгәрмәстәре һәм тотҡаһы шығырҙамаҫҡа тейеш. Йәштәрҙең күңеленә йәйге еңел коляскалар да, шулай уҡ трансформер да хуш килә, тиҙәр Бебелюкс магазины хеҙмәткәрҙәре. Әлеге мәлдә бында тышта йөрөү өсөн бер нисә коляска төрө бар. Бынан тыш, үҙең теләгәненә заказ бирергә лә була. Шуға күрә лә һатыусылар һәр кемгә һайлап алырға ярҙам итә. Шулай уҡ йәш ғаиләләр менән бәйләнеш өсөн интернетта Бебелюкс магазинының айырым төркөмө булдырылған. Унда һатыуҙағы тауарҙар менән танышырға, акциялар тураһында белеп барырға була. Иң мөһиме, коляска баланың тәүге транспорты икәнен оноторға ярамай. Тимәк, ваҡытында ышаныслыһын һайлау мөһим. Данила Алибаев, Лиана Кириллова, Радмир Ithangulov, Любовь Карпова, Яңылыҡтар хеҙмәте. Ошоноң менән беҙҙең бөгөнгө сығарылыш тамам. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һау булығыҙ.